Daimbaga rabi itay amin kakabsat, iti daytoy na santo na misa, intay mandanggayan, ti panagyaman, ni Danilo Coelho, ni Hana Heidi, kan ti pamilyada. Intay matngaro di karkararagan, ti kararuan ni Jose Trinidad Sr., Virginia Trinidad. Ti kararuwa da Gladys, Rodolfo, Fatima, Esteban, Dominica, Gregorio IV, Gregory Pic, ken amin nga kararuwang ang karkararagan mi ken dagiti makasapol ti kaasin. Tumakder tayo. Tayun pasang bayan tiapo, sarap buntay ti kanta tayo, isagot tay ti puspuso, kararwaken isip tayo, tapno may kari tayo, dayaw iti apo. Lalala, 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 lalala. Tapno may kari tayo, nagdayaw iti apo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Kakabsat, adu dagiti gundaway nga agtalag tayo iti bukod tayo apigsa, bukod alaing, bukod asiglat. Ngam napinpintas latan, agtalag tayo, ti panarabay ti Diyos kada tayo, tada ito iti kinapakumbaba iti imatang na, ti agtalag, ken umararaw iti panarabay ken kuana. Adu dagiti kayat tayo, ngam hanga kayat ti Apo, adu mat dagiti kayat ti Apo, nga nadaduma, agsukir tayo. Pagbabawyan tayo nga ro dagiti abas basol tayo, tapnad dapan nakaikari tayo amakiranod, kadagiti nasantuan a misteryo. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basol tayo, ipan na tayo itibiyag nga agnanayon. Kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, ipaay mo ka dita pampanunutan mi akan kanayon dagiti insurom, tapno iti sao ken aramid, tong palin mi dagiti makaayayo ken kagapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos. Iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti surat ni San Santiago. Denggendak da kayo ababaknang. Sangitan ken anugugan nyo dagiti didigra at mapagtengyon to. Nadadaelen dagiti kinabaknang yu. Sinangan dagiti panagan-anay yu. Naglatin dagiti balitok ken pirakyo. Tilati da, ti saksi amay busor kada kayo, ket mayarig da ti apoy, amang runot iti lasagyo. Nagurnong kayo kadagiti kinabaknang, kadagitoy mauding aldaw. Diyo pa'y tinangdanan, dagiti mangitaltalon kada kayo. Denggenyo dagiti adalda. Dimmano nen iti Diyos, ti Apo ama nakabalin amin. Iti ikis dagiti pinaganiyo. Dito'y daga, nagbiag kayo, ang naglaplapusanan iti namay ken ragsak. Pinalukmegyo dagiti bagiyo, ang maisagana iti kaaldawan ti panagparti. Inukom ken pinapatayo ti awan basol na, ket saan asimukir. Ti sao ti Apo. Nagasat dagiti napanglaw,
iti espirituan abanag, takuko dati pagarian ti langit. Iti espirituan abanag, takuko dati pagarian ti langit. Kastoy ti pagbanagan dagiti agtalek iti bagida. Ti pagtungpalan dagiti mapnek iti kinabaknang da. Na ito ding da amatay akas karnero, ket nipatay ti pastor danto. Nagasat dagiti napanglaw ti spirit mabanag, takuka dati pagarian ti langit. Iti bigat, agturay to kadakwada dagiti nalinteg. Bayat ti panagrupsa ti bagida iti lubong dagiti natay. Ngem isalakan nakto ti Diyos, iti panakabilin ni patay, alawen nakto. Sa dagiti na panglaw, tinespirituan abanag, takuka dati pagarian ti langit. Di ka agbuteng no bumaknang ti maysa a tao. No dagiti sanikwa, umadu, lang nga umadu. Tainton matay di danto maitugot ida. Ijay tanem, di danto maikuyog ti kinabaknang da. Dagiti na panglaw, tinespirituan abanag, takuka dati pagarian ti langit. Uray numapnek ti tao ti agdama abiyag, when numaidaydayaw gapu ti kinarangay na. Matay tumetlaeng akas kadagiti amana, ket maitipon to kadakwada, iti lugar ti agnanayon asipnget. Nagasat dagiti na panglaw, tinespirituan abanag, takuka dati pagarian ti langit. Ti Apo at dako mga kada kayo. Ipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Marcos. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na laglagipen nyo asi-asino man amang painom kada kayo iti danom gaputa tao na kayo ni Kristo. Awaten nanto nga awaten ti gunggunana. Ti si asino man Pakaigapuan ti panagbasol ti maysa kadagitoy nga ubing amamati kanyak. Nasaysaya at kumano maigalot iti dakkel agilingan abato ti tinged na sa maitapwak iti taaw. Ngarod no taimam ti pakaigapuan ti panagbasol mo, put them. Nasaysaya at apukol ka sumrek iti biag nga agnanayon. Ngem iti addaan ka ti dua nga ima, ket mapan ka ijay impyerno, ayan ti apoy adi maiddep. Sadyay saan amatay dagiti igges, ken saan nga matay dagiti igges nga agkaan kadakwada, ket ti apoy di met maiddep. Ket no tasakam ti pakaigapuan ti panagbasol mo, put them. Nasaysaya at apilay ka sumrek iti biag nga agnanayon, ngem ti addaan ka ti dua asaka, ket maitapwak ka ijay impyerno. Sadyay saan amatay dagiti igges nga agkaan kadakwada, ket ti apoy di met maiddep. Ket natamatan ti pakaigapuan ti panagbasol mo suatem, nasaysaya at abulding ka sumrek iti pagarian ti Diyos. Ngem ti addaan ka ti dua amata, ket maitapwak ka ijay impyerno. Sadyay saan amatay dagiti igges nga agkaan kadakwada, ket ti apoy di met maiddep. Tatitunggal maysa matinneb to iti apoy. Nasaya at ti asin, ngem no awanen ti apgad na, kasano ti panangpaapgad yumanen. Maadaan kayo kumaiti asin, ket agkakapya kayo. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good evening. Subungadak ko nadak kabutang yuto daw, kakaiso na nga nagtudo ka, nagbutang kayo matan. So ti ko nalaing kagamin, agaramit ti asin iso nga marunaw kay nga ta. Maadaan kay kumati asin kunana. Ngamamuyo dati umuna nga maibasa, kaslamo da kayo nga tagapagtikipas pasagidan na. Da kayo ababaknang, kunan. Baknang kayo nga main, la. Sangitan nyo, kinanugugan nyo, dagiti didigradi pagtaingan nyo, nagurnong kayo, kadagiti sanikwayo, kunana. Da kayo nga nababaknang, nagdadakkel ta balbalayaw, laman.
Dagita balitok kada pirakyo, tilati da, saksi di maibusor kada kayo. Kunana ditoy, di danto maitugot. Na nagbiag kayo nga aglaplapusanan tinamay kinragsak. Pinalok magyo dagiti bagiyo. Diyos ko na iraman aksamid toy. Maisagana ti kaldan ti. Panagparti, inukom, pinatay yung awan basol na. Kunana da ito, niya. Dagiti baba, napay nga, kukuha na dagiti na ba, nang oray ti salmo responsoryo, kunana, nagasat dagiti na panglaw. Apay nga nagasgasat, kunana dito yung salmo ni, dagiti sanikwada, saan danto nga maitugot, no matay da. Ngiso tayo kung kunak, kasano pa nang itugtugo mo ngamin, dagita nagadungasan ni ko nga, ipupos mo, di mat? Baruman na sapatos mo, nag-order ka man, laman, no, matay ka, mano nga paris nga sapatos, lugan, bado, mano nga paris nga kurimat-mat, data na urnong mo, nga pagsisinno katem kada, niya data extension ti kukko, ang gasa mo dahil papilit yung kanyak siya kinatayon. Mano nga extension ti kukko, dagita inururnong yung kinaba nang iyo. Apa yung ibagbaga na da ito'y hamot nga, nudad dumagabin. So nga rin kong kunada. No, mga abak ka tiluto. Imagine mga abak ka, mano nga milyon. O no, 10 million lang. Patsim nga makimisa kay pay. Lapos taan. Siguro nga kararag kay nga kararag nga, mga bakak po matiluto apo, abay, ba't yung nga makimisa kayo, pedda kay jayon, ano sa lino, sampulang gito, nagbalay ka jiting nga, baybay nga tan. Ay, sugarod nga no, daduma, di kararag tayo, kana, itad, apaya, mapukaw nga, no, gamin no, dagitay, adda sa nikwa, na, di ko na, dagarod nga, no, agtalag tayo launa, ije sa nikwa, sirib, siglat, kano daduma kay sungarod, mapukaw tayo nga rin ni Apo Diyos. Dahil nga kasla ko maibilao mo ito sa mga maibilao. Dakas jay ayan may nangabak. Medyo mayat mo ti business na didamo, hindi pa agkasino, mangabak na bumanangan. Nga ibilao. Bigla nga naawan. Piman, tatan, nagraman sapay, nilakonan sapay, dedi ginatang na nga sa nga paris nga kurimat-mat na, so sa rin na no, dati pa nagpasikat nga agpicture. Na ibilao. Dahil kami ti Madina no daduma. Dahil tayo nga tattao gamin. At dahil tayo tendency tayo nga dahil tayo agtalag tayo ijay. Amin-amin, pintas, siglat, laing, sirib, sanikwa, naparaburan. Mga dakas tinaba ng no naparaburang kata, adamo basit pao ita anak mo, adamo aw-awata mga pensyon mo, mga dakas. Nung ginagpaiso na tipudpud no nga naba nang, dagiti pudpud no nga naba nang nagsisimple man ti biagda. Dagiti man no daduma makakita ka dagiti nagba nang ka, naka-t-shirt laeng, nakasinilas laeng, nakarilo laeng nga dagiti nagsimple. Nagdamo dito agar aruyot ti aritos na Diyos ko kas naring ti basketballan kadak. Uri nala iwang-iwang itag silap-silap. Alipag na nga dito at alabas ay inutang mo gaya. Asla dito agkaramain ijay Facebook na dag live ka Diyos ko. Anda jay dagiti nababa. Dagiti gusto nga nababa nang gana si simple da nakakita kay din nababa na. Naka-t-shirt da lang nga nagsimple. Dagiti nakapurpurma nga detay. Diyos ko. Iyo tangan dapat di pagbado da. Iyo tangan dapat. Kapay ngamin nga ibagbaga na dayay. Anya ti danger na ngamin. Ngamin no i-priority dagiti banbanag dito ilubong. Han nga dakas dagiti banag ti lubong. Sanikwa kasapulan tayo. Hanga mabalin ang awan ti sanikwa haan. Hamang mabalin nga awang wartam Ta sigurado nga agpupudot ka kanayaw. Dagiti awang wartam agmumuryo pag salud-sudong, awang! Di na pa'y makimisan, gapot at tupad. Kasapulan tayo mat. Kasapulan tayo mat ti trabaho. Kasapulan tayo mat ti kwarta. Kasapulan tayo mat ti makan. Kasapulan tayo mat ti position. Ngam na dagito iti in priority mo nga paraking ka. Iso di nga rin duman, no agsubsobra ang kan, matinag, mapukaw, ijay nya na ganan JP talag mo kini Apo Diyosan iso nga no daddo mangarod ka may mayat mo no daytay no nanamay nga min tibiyag mo ka kasla makalipat ka no daytay hanga no hanga kamkam to di JP usaron no daddo ka
kumarit, bumabaybayan. Isungarod nga kunana pa dito nini, no tamatam kabsa ti pagbaso lang, swatem. Disim mo lagi kinaba ng dayay. No ta position mo, ti pagbasulam, ni pagarup mo nga di position mo, kati mission mo, kukukwa mo, pukdam. Iso nga maya mo nagduman no pag nakaman na tayo, iso nga tinaltal na mo, dato tangan ko na tayo. Tapno agnakamak mga hapong, pampanunutag hindi kas anungatan no, maikat data, tako na pala di may sa apadi mo, kakaduan na kas taga pinutid datoy ko, na napailaang makasano pa nagtennis ko nga rotatan na madimon. Sutil mo, kasano nga rin pa nag-tennis ko. Maya mo nagduman, di pagsangitin na katapno. Antay niya, marinang mga napakumbabahaan mo nga bukbukod tilubong. Maya mo nagduman, di tayo italmag na ka niya po Diyos, i-humiliate na ka. Tapnohaan nga tangsit di jari na. Tano nagduman, di jari tendency tayo nga tattao. Ay apo, siyak tinasiglat, kukwak, adda sanikwak, adda itang tangsit mo. Sungurti ko na dito ka, hamo maitugot, inton maray ka, kunana pa ini. Kanagmaya mo dati kunana ni, nanuti, anya na ganan, awanti anya na ganan. Dagitoy, kunana ni, kastoy ti pagbanagan, dagiti agtalit ti bagida, ti pagtungpalan, dagiti mapnag, iti kinabak ng da. Na ituding da, amatay akas karnero, kunana. Kano daduma, kano sobra ti panagayat tayo kadagitoy, isogarod di jay. No, di bangkom kuma, kaya mo ngumato ang ngumato. Di mo tumulungan apay at aspiraram nga rod ka, agbalin nga 7 digit, 9 digit, kung kurang dali di bangkomon, nagadon, iso nga umimot ka mo, hanggang mga agtalag ti mangutang. Ang ilaylayat na pailaang inapa mo, at adamo dagiti mangutang nga talaga mo nga nagamo Europa na, no umay. Ito no naalanan, uyong mga musikan. Kaslapay kigaw nga mumakitan. Kapaya kami nagdadumawon na dyan sa ni kwa, hanga dakes. Haan nga kwa. Uri dato ini kunana, no tamatam ti pagbasulam, no kaya na nga sa uwan, no maaramat ti madi. Haan lang nga matahan lang nga pisikal nga bagi ima. Saka kunana ditoy. No dikit di, nga niya di jay, trabahom. No nga maibagay ta trabahom, iti na espiritu nga panagbigmo, agikat kan. Nga naibagay iti day ta trabahom iti pamilyam ta among adda danger na iti pamilyam ikate mo balbalyan. Nanya dagiti aramidem nga maibagay iti pamilya iso nga day ko na napipiya nga pukol ka kaya nga saon napipiya nga nanumuka iti matang ni Apo Dios ngam di jay mangipaspasin dayag. Nagmayat nga rodi ko na kanya ti adda pay nang kita kay Facebook kanya ti kunana anya ti pakakitaam nga ti tao ke adda crab mentality na nana. Di ba ipampanunutan na laeng positive ti panagkita na bagina, negative ti daduma kasla iso na laeng ti mayat. Nagkakatawa da, masaktan iso. Apay nagkakatawa da, naidelikado kan. Insecure kala una yan. Kala di pa nagkit-kita na, di padpadayo na di bagbagi na nga maamin-amin na kuha di jay self-serving namin di jay. Iso ti ko na dito para kanya tayo, di jay pa nagserbi tayo. Isugar nga kunak nga. Ori dagiti may nga pilgrims tayo nga taga-aringay taptay bigat. Kasi di pastoral leader ti may sa barangay, nagaduda mo. Barangay la di jay Kimay da na kimisa. Kanudad duma, ori yung service tayo, yung nagtisimbaan. No tabagin ti serbihan, tok no maitantanok ka, ay i-check mo. I-check mo. Baka hanga ni Apo Diyos ti pagserserbihan. So di ko no day ta pa nakilanglangan tayo ti dadduma, kaya di bagbagi tayo ti maserserbihan, i-check mo. Ore ka padi ka, ore ka madre ka, ore ka no inya ti istadom ti panagbiag. No paraking ka, ay sus ka i-check mo. Baka ka no hantay itong agkikitag jay kwa. Pagsasalud-sudan mi nga rod idi seminarista kampay laeng. Apay adda nga tamot pa di impyerno. Padda nga tamo obispo di impyerno. Kun amo dagiti daduma ka adua. Kun adu pa di kada obispo di adu kay manen. Amo nga ta. Kun tano daduma nga di jagati hantay madmadlaw. Ti panang ipagarup mo kuno hamo i-check di bagbagim ti pagarup mo ka agserserbi ka kina Apo Dios amo gayam. Si kamag gayam ti maserserbiyan. Si kamag gayam ti maitantanop.
Dapat ada kita daddo mga programa, ora di programa di simbaan ka nga para iti kaadwan nga para kini Apo Dios. Para di pa nagpalpalakpak. Palakpakan tayo ti dagapati kay. Wan! Nalipatan nga pinalakpakan, nagpuntudan, handan nga agdataon. Ang kamto makimismisan. Makansel ta misa ta nagtudo apaya nya basol mo nalipatan nga pinalakpakan. Self-serving, daya, narigap, huwag nga kabsat narigap. Iso nga rod nga, no daduma, palagi pantay lata, di bagbagi tayo. Si asino tayo, sino pagserserbihan tayo? Tao. Wano ni Apo Diyos. Ti worst, nakarkaro, ti pagserserbihan tayo, daya bagbagi tayo. Wano ni Apo Diyos. Iso nga rod nga no, ti kunamon ko kukwak, tay kukwak, siyak. Dangerous daya. Ala palagi pantilata ni Apo Diyos, ni Apo Jesus nga ron. Nagmayat pa dati salmo. Nagasat dagi tinapanglaw. Tina espiritu na banag, tinapanglaw tina espiritu na banag, kabigbigam nga awanan ka, ngam agtalag ka iti grasya ni Apo Diyos, hang nga si ka. Kukuha dati pagarayan ti langit. Tinaba ng na espiritu nga banag, kasi daya ipasindayag na di kinasantuna, ipasindayag na di na aramitan na, isla, siyak, gano'n na daya. Narigat, na ana po. Lati nasaya ata na ornong tayo manan, nagtaltalag iti Diyos, palpalagi pantay lata di bagbagi tayo, agtalag tayo lata kini Apo Diyos, dagiti agtalag kuna na nga rod ka, na baybay ang dagiti agtalag kin kuana. Haan na pulos abaybay ang dagiti agtalag kin kuana, iso nga rod na nagmayat lata di puso, naragsak ti biyag. Kuna ni Mother Teresa, nagpintas pa di imbagana. Ti bunga, ti kararag, kuna na, kat naunag apamati. Tibunga tinaunag apamati ayat. Tibunga ti ayat service pudpudno nga panagserbi. Katibunga mo ti panagserbi nga napudno peace of mind. Natal na nga kariri na nupudno di panagserbi. Awan tiriri. Sugorde kati kung kunak kadagiti kabalay ko ka no once nga dagririn rumabaw di pamatin taapaya sa baling nga rin turungan, abay agriri ka, mumasangot agriri, no, mayat DJ, focus mo, han? Oh! Ngam na ti focus mo kung makiririkit kita ang di trabaho na, ala, makikot ka, rumabaw. Iso nga no, kumano na at the peace of mind magtrabaho, no napnon ay di trabaho ka, ore ka kamali dagi di kakadwang, kayan kag serbita apaya, sungurod ti bunga, dahil ti pamati, na nakalma nga panagbiag. Ngam no naglipas ti maluman ka, agpungtot ka, no may maluman ka, nabanaw ka kaon! Awanan, rumabrabaw di yan, rumabrabaw di pamatin. No datay mamalpas ti mamaliman ka agsingir kan rumabaw nga pamati daya ya ala kakabsat at kamatalag tayo ti grasya ni Apo Diyos nagasat dagiti na panglaw tina espiritu na banag kukuha dati pagarian ti langit anya dagiti rumbang nga pukden tayo anya ti aramiden tayo anya dagiti rumbang aramiden tayo tama iday-dayaw isuna haan ada tayo daya matlaang ti kung kunana dati maibasa tayo.
pimpintas da. Kumararag tayo kakabsat, at nada tayo, kindagito'y adaton tayo, makaayayo kuma, iti Diyos Ama, aman nakabalin, amin. Kat may paaya pakidaydayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastama da pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo iti panangrambak mi asipapasnek kadagitoy a misteryo. Dawaten mi, kadagitoy dato na pagdaydayaw mi ken kagunuden da kumati pan nakaisalakan mi gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kumakada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. Pudno na ya may karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at siyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Diyos. Tasikaga po iti ayat mo pinarson ti tao, ita kinalinteg mo dinusam ti tao, ita kaasim insalakan mo gapo ken Kristo nga apo mi. Ket gapo ken kuana daydayawen dagiti angheles tadayag mo, agrukbab ken ka dagiti dominasyones, agpegerger iti saklang mo dagiti potestades, dagiti langit ken dagiti nailangitan a virtudes, agraman dagiti nagasat a serapines, agdadanggay da amang itantanok ken ka. Iso adawatin mi palubos mo kuma, ngay timpuyog memet tinakurapay at timot migat ko nami. Santo, Santo, iti Apo, a Diyos dagiti, amin na parswan, ilangit ken daganap muna, iti pakaidayawan, sana iti kamapuan, madaydayaw ti umay. Ti Apo, sana iti kamapuan. Pudno ay Apo, biig ka akinasanto, kat si katigubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paaymo ta Espiritu, mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam kati paaymo ida kada kami abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo, kat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagi isa mayawat to ama ipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangalay ti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon atulag. Iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan, agyaman kam ken katay paay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka, dawaten mi Apo tada kami amakirano ti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesia manaisaknap iti sangalubungan ket parayrayom tayat na anadyosan. Laglagi pamat ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi pimusayan as inanama ti panagungar dantoy ti sidong takaasim. Awatem kad iday ti sidong taraniag mo apakakitaan da ken kay kirupan rupa.
Dawaten mi Apo, tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket magiranod kamto ken enggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga. Magikadwa kamto kadmet kadakwada, nga mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyok ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama, ket walwon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, dumteng kumati pagariyang, matungpal kumati nakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Iddem kadakam kaldaw ito'y, di kanen mi, di patinayon ngaldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi. Ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, no, manugot ti sulisod. Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Ket babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasat anam namain mi. Ken iti yaay na Jesu-Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Jesu-Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya ngaggapukan niya, tited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo, kapya, kada kay amin kapya. Kapya. At to'y ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo, may kakanya, kanti may salaeng nga sa mapaimbagton ti kararo. Ken kapo iepkas ko tuy ararara
Tumararag tayo. Manakabalin a Diyos, babaan ti panagkumulgar mi, inawat mi ti talget ti panakaisalakan mi, ipaay mo kadita, danto aldaw anapaypay sunton ti panakalakam mi, kadagiti ragsak ti langit, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken makipagarikan ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo at dakumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabali na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo. Nemba, garabi itayo amin Apo.